Ce n'est pas vrai que tout amour décline. Ce n'est pas vrai qu'il nous donne au malheur. Ce n'est pas vrai qu'il nous mène au regret, quand nous voyons à deux la rue vers l'avenir. Ce n'est pas vrai que tout amour dérive, quand les forces qui montent ont besoin de nos forces. Ce n'est pas vrai que tout amour pourrit, quand nous mettons à deux notre force à l'attaque. Ce n'est pas vrai que tout amour s'effrite, quand le plus grand combat va donner la victoire. Ce n'est pas vrai du tout ce qu'on dit de l'amour, quand la même colère a pris les deux qui s'aiment, quand ils font de leurs jours, avec les jours de tous, un amour et sa joie. Qu'un mot puisse être une image, premier mensonge de la richesse. Qu'un mot puisse dire quelque chose, deuxième mensonge. Qu'un mot puisse mentir, troisième mensonge. Dans la pauvreté, il n'y a pas que du vrai, mais il n'y a plus de mensonge. Écrire tendu de pauvreté parce qu'on ne sait pas crier, parce qu'on ne veut pas prendre le risque du cri. Un faux cri est la plus terrible concession faite à la richesse. Concevoir une vie qui ne se couvre d'aucune richesse, pas même celle qui annonce le courage. Pauvre, je ne désire ni la pauvreté, ni la richesse, ni l'oubli des deux. Si la pauvreté est le fin mot, c'est qu'elle ne concerne pas l'échec. La possibilité d'un succès est liée à la possibilité de la richesse. La possibilité de l'échec n'est pas liée à la possibilité de la pauvreté. La possibilité de l'échec est l'enfant de la richesse. J'ai cru pouvoir briser la profondeur, l'immensité, par mon chagrin, tout nu, sans contact, sans écho. Je me suis étendu dans ma prison aux portes vierges, comme un mort raisonnable qui a su mourir. Un mort non couronné, sinon de son néant. Je me suis étendu sur les vagues absurdes du poison absorbé par amour de la cendre. La solitude m'a semblé plus vive que le sang. Je voulais désunir la vie, je voulais partager la mort avec la mort, rendre mon cœur au vide et le vide à la vie. Tout effacer, qu'il n'y ait rien, ni vitre, ni buée, ni rien devant, ni rien derrière, rien entier. J'avais éliminé le glaçon des mains jointes. J'avais éliminé l'hivernale ossature du vœu de vivre qui s'annule. Tu es venu. Le feu s'est alors ranimé. L'ombre a cédé, le froid d'en bas s'est étoilé, et la terre s'est recouverte de ta chair claire, et je me suis senti léger. Tu es venu, la solitude était vaincue. J'avais un guide sur la terre, je savais me diriger, je me savais démesurer. J'avançais, je gagnais de l'espace et du temps. J'allais vers toi, j'allais sans fin vers la lumière. La vie avait un corps, l'espoir tendait sa voile. Le sommeil ruisselait de rêves, et la nuit promettait à l'aurore des regards confiants.
Les rayons de tes bras entr'ouvraient le brouillard. Ta bouche était mouillée des premières rosées. Le repos ébloui remplaçait la fatigue. Et j'adorais l'amour comme à mes premiers jours. Les champs sont labourés, les usines rayonnent, et le blé fait son nid dans une houle énorme. La moisson, la vendange ont des témoins sans nombre. Rien n'est simple ni singulier. La mer est dans les yeux, du ciel ou de la nuit. La forêt de nos arbres, la sécurité. Et les murs des maisons ont une peau commune, et les routes toujours se croisent. Les hommes sont faits pour s'entendre, pour se comprendre, pour s'aimer. Ont des enfants qui deviendront pères des hommes. Ont des enfants sans feu ni lieu, qui réinventeront les hommes. Et la nature est leur patrie, celle de tous les hommes, celle de tous les temps. Mon travail consiste en ce bref repérage syllabique de toute l'étendue du territoire dissible. Parfois, le détail orthographique d'une phrase m'occupe toute la journée. Observez par exemple, dans tel ou tel segment, que la récurrence du P se donne à lire comme une panoplie de petits pénis flacides, qu'on pourrait, comme à Rome, monter en collier. Mon travail consiste en cette combinaison linguistique inédite, cette singularité au mieux, en la nomination du pire. La beauté crée le printemps du désir, et sa présence en est la providence. Elle rayonne du cœur du poète, c'est le mont Sinaï de son épiphanie. Le regard du poète est la magie qui fait le beau plus beau, et la nature plus aimée. Son souffle enseigne au rossignol le chant, son art rehausse le teint de la rose. Sa brûlure est au cœur des papillons et donne leur pouvoir au charme de l'amour. Des mers, des continents sont cachés dans son être, et son âme recèle 100 univers nouveaux. Sa pensée siège avec la lune et les étoiles, ignorante du lait, créatrice du beau. Tandis que d'un pas lourd, nous, les rustres, les simples, trébuchons sur la voie de l'étape prochaine. Oiseau chanteur, il entonne sa mélodie. Incantations qui nous sont destinées. Les pas des caravanes sont rythmés par ses cloches et leur marche guidée par le chant de sa flûte. Une nuit d'automne, là-bas au loin, il y avait une rivière au lit de cailloux secs, sur lesquels brillaient en bruissant les murmures du soleil. Le soleil, on aurait dit du silice.
la poussière d'un solide extraordinaire. Aussi ces murmures bruissaient d'un faible bruit. Alors, sur les cailloux, un instant, un papillon s'est posé. Faible mais clair était l'ombre qu'il faisait. Quand à la fin ce papillon disparut, et quand était-ce? Au fond de la rivière jusqu'alors sans eau, l'eau murmurante en murmurant coulait. Triste et gras, l'œil gonflé par une perle opaque, le verbe alourdi par les venaisons, tout fut comme une étoile louche, tout fou comme un veau sous la lune court, juste comme un tambour enterré non loin, qui bat, s'arrête, puis repart, verdoyant comme une moisissure qui ronge son mur et sourit alors, sans égard pour le bonheur, sans place enviable, droitement dans sa démarche hostile, gauchement roulant des yeux et des airs, dans le charbon d'enfance et dans tous autres, se niant lentement, s'élève un homme porte-lumière. À fleur de ciel, à fleur de nerf, le cœur s'étend à l'infini. C'est un écho sur la lumière qui prend l'inconnu au bond. C'est arriver plus haut que la vie, à aimer jusqu'au cœur du jour. Il n'y a plus à fleur de ciel, à fleur de nerf, que le grand départ au-dedans. Il n'y a plus à fleur de vie, que le grand départ vers la nuit. Une merveille d'azur et de bleu, où se reconnaît ce qui passe, avec le sourire de l'horizon, où se perd ce qui n'a jamais compté, à fleur de ciel, à fleur de nerf, comme au pays qui dépayse, comme au secret qui nous disperse, comme au vrai tremblement jusqu'à douceur de chute en soi. Il y a ce qui est, c'est la chance et le feu, à fleur de souffle, à fleur de voix, à fleur de nerf, à fleur de ciel. Je dois réponse à tout, car j'ai tout partagé. La promesse et l'espoir, le lit de l'habitude, l'usure des saisons, la houle de l'oubli, les jours et leurs dépôts de calcaire en nos veines. Je dois réponse à tout, car j'ai tout accepté. Au nom de la raison, j'ai choisi sans regret la route la plus dure, incertain de l'issue, sans être sûr d'atteindre un rivage changeant. Pour le meilleur et pour le pire, j'ai chanté, et ma vie se jetait à la tête des choses. Comme un fleuve, je me mêlais à d'autres fleuves. Comme on va vers la mer, j'allais vers tous les hommes. J'ai connu la misère et les œufs qu'elle enterre, dans le cœur des vivants. J'ai connu les ténèbres, où des hommes menaient l'existence des taupes. La nuit des ouvriers fut mon lait maternel. Avec eux, j'ai compris ce qu'aimer signifie. Avec eux commençait la liberté sans phare. L'ossature du monde était enfin visible,
comme si leur regard avait tout défriché. Je me porte garant du feu de l'espérance. Ma vie est sur la paille et mon cœur à la rue, et le soleil est nu, tremblant comme un enfant. À portée de la main, tout le ciel est en crue. Me voici confronté avec ce que j'ai cru. Je suis le carrefour du possible et du rêve. Les graines, les ruisseaux, les herbes me repeuplent, inassouvi désert que le sable nourrit. Je donne à réfléchir et je cherche à comprendre. Le poète est sur terre un miroir animé, qui participe à tout, muant ce qu'il réfracte. Il règle les lueurs qui viennent s'y jeter. J'ai pour parler le droit naturel de la source, qui racle des secrets dans la gorge des rocs, qui pousse vers la mer les souvenirs du monde. Je suis ramifié, je plonge dans le temps. Et les morts m'ont légué leurs racines vivantes, et leurs crimes investis d'un pouvoir sulfureux. Je suis le puits de chair que fore leur mémoire. Laissez le cri monter jusqu'à trouer le ciel. La douleur fortifie, la souffrance est un fruit. Les mots incohérents retombent en poussière. Les hommes trouveront en eux leur unité, et l'on enfermera la mort comme un démon. Sur la terre de la veille, la foudre était pure au ruisseau. La vigne sustentait l'abeille, l'épaule levait le fardeau. Les routes flânaient, leur poussière avec les oiseaux s'envolait. Les pierres s'ajoutaient aux pierres, des mains utiles les aimaient. Du moins à chaque heure souffrante, un écho devait répéter. Pour la solitude ignorante, un grêle devoir d'amitié. La violence était magique. L'homme, quelquefois, mourait. Mais à l'instant de l'agonie, un trait d'ambre scellait ses yeux. Les regrets, les basses portes, ne sont que des inductions pour incliner nos illusions et rafraîchir nos peaux mortes. Ah, crions au vent qui nous porte que c'est nous qui le soulevons. Sur la terre de tant d'efforts, l'avantage au vaillant mensonge est la franche consolation.